Zwee elo, an dann gi mer op 3. Wien hëlt dat lo? Wien hëlt deen hei? Dann de Marc, dann huels de Mass oder Seminarist.